ahan mamagka da middle gi mingsial YouTube channel asigi mai kai ri mayam Bikash NBS na ikok no na taram noksari mayang gi mafam do kudol tamjena bagidamakta ngasi Yaitamba khairiba wari asigi shatrukka maudraga tare suwaseruga do poduna lakchari wari asi kari oirakpa kari thorakpa haibado hauksik mayam punna taminaraga khangminarasido nong phung ngalakle laingam su nungsitia mang thara pairga lakhibana purel ku yoksilaklam Purel khoda maki mayama mani matai ma sing sanglan nambi amadi mama lucy sing manu langlen makhoi loina maglairami thawai lakpudasu laingam bu ubada tangak ingi mama ngi matamdagi ma laingam se kaya thoina khangkhidaba oibanina ngarang ahing thawai lakpa amadi manina thengakhibadugi maramdari kanasu makhoyani na haikibanati manina aduna ina ulaingam aikhoina Paggi likulse taseng na hairabadi pangbasu ngamdri angang su yauri haibu ibungo thawai lakpa chalo imong dalay ru chalo ahol singi wari se makha tana na yaw phate ko hoi tada hairam maga laingam da hairam yengol maga changkhira laingam matha sana ai mang hada su pabu toina matna ngai tana uri basi maram amadi lai batai tamani Babana, macai koi gi mateng ngai rega lai haibasi ai manglana duda atak apong naram aduna ai babu thiba chattaba yada manina nate naoi bunga laina nayamba aina thiba yaba yenglurabani adu babu gi likullado phangba kawbo mari khitraban nangna karamna muk challaga yengmuga doriban laingam Aigi sada aina haithoi singthoina khangma ngambagi karigumba aina thiri posak aina thiri misak ado kalaida laibagi haibase khangma ngamgani da ai hana sungam kribadadi manina adugu mamma lairabadi phari inauna phagani khanbado adu maktausu adugu inau laingam nangisu na khullama palaribani khulladu na hakna Numisimu kayani thadong na set pa haibasi afaba wakhalo namadin nati haibase nayamba ina hausik haibasi tamani adugi di karisu khanbigano khulladu khuling paling na yeknaba matana sangma ngamdra mongda nanaw na su thamjaram liban ima ni makpu nasana khurumjari amadi ima gumlabi itaima nanaw na khurumjari si hairaga makhong sangna tingthoklaga khurumlam Lucy su karibudi hairugani mapuroi babu makoi su uning libani halak haning libani aduna peri tauna masada mai pakpu oyu mangol oyu haiduna thausan biraba matungda laingam puren khulla sidagi mayamani namakut thina tarak liba mai kaya somda malang paula tauna pairaga chakhira matam dile palaitana jara hausinki numisigi nungthilgi matam se sapsana yoksilaklam Nakala sumna sothi amadi kana Safaba makoi ani lamle lamahang amada punna lakli ani do wari watai sadana su lakli ngasidi karigi damak maisau singi manakta ayung ingtin selaitana lakli bana mikuk hargi mamangda Safaba sothi makoi ani na maisau ani duda mari tauki ngangki Makoi bo ating wa pibiraganu thengna ba mafamda sangoyung yaragi ai khoi bo afa pu nabiraganu haidan khoi ani na kanna haiman madagi maisau humaduna su yaduna thadok piak liban so thina hai inau Safaba ai khoi na set kaduri base karo mai kai da chachigi inau na sen ngo mai kai do ai ngo da do mak hai nayam su yagan Thena hai wadogi paukum oina Safaba mang ngasai makai lapna mami no sing yengli basing sang parenga tuda khudom bitin na sum hairaklam ubira bara yamba adalai ri basing sang parengse masigi mai kai tamna set pasini nanawai gi apamadi sang parenga sida set lure hairaga kari karam laibagi kari thaudo thokhiba haibado nanaw yengi mai khu surang kari basi ubira bara so thena Phari na odudi laklo chalasi konglei thuna lakpana miku kharagi matungda mafam adu yewi
Haibaga taubaga mafam asimioi kayana khundaramba khullamakak oirammi pung tak pung loi asiba haksang kayasu mga kamasaga tokhai tana kaya konggayam layram madu ubada sababa mathamoi kaikri maki khudai khulgi khunja singsu asumna sikhibane matamamada haidana mathamoi nungduda khalle hairaga makhya singna moreng thangsangdo thangkhumdagi satli hairaga makhul ani maktuna chena paikri sothina no mafam asidi nodola tia punna maksu amuba maikhu kaya sinahugatna mamli kanararoi kanana su aikoin lairiba mafam asida hausik lakloroi loire takli duna tu maram oina sanga sang pareng si chkhri masigi maikai tamlusi sungsoi soiduna hausik khulena madasu fatkidrabalai sagol animak yaitamba yauna landaram khigani mamai thangna miram lena si pung tak patari ai khoina kalhauda batarabani haiduna makoi masel kanna pukmen paunai madutagi sothena hairiba mak yaraduna makoi ni mai ke yadom namuk setkri nakala maromna kamdauri nungthilgi matamasida singoi kholdan lai pari maki loina bitara mari manairoi ahum amadi nungai raba hauraba asa thak nungai raba manairoi singi kumhai yengna lainungi makoi gi sana kunung makhaduda montek mondum mathakta lairi maki loina bitara mari yadusu mafam asida lakpadagi awa kongai khangthri thabum mapum phajilaklaba angang unarakadabasu yauri maki loina bisingi marakta maki wakhal nungai bani loina bitara mari mak aswa engami yauduna soidana naupuri ba singase angang unaba phanglagani macha tara mari phanglagani khanba maisau singaduna su thaujal kubira khibaduna su mahak na mabukning lumjari bani aigi loina bitara mari mak kumai su yam nungai ni haibu nakoi munatar aigi hangtakta miram lena si kayama phatraba khoyum yaitamba amadi lai sagol singna loiselam lagani aisu hojik asumne laithopagi matamse oidraboidana khal kari tawgani adudi ining thaw aduni aina khalribasi aigi mateng khajik panglamba taw laingamgi sagol ngauruna biadusu aikhoigi khunte khul loina ningkhairaga mang takpaduda manghauredana masi oikre hairaga aikhoi hojik aigi sama pangal oigadaba khuchabi khulai natragana karigumba khune sama khakti laibana phagadraidana khallida ining thawna phagani khanbado aikhoigidi yajari adubu ining thaw hausik aikhoina angang taibang phawri phawbadi yari khai mapa thuan janingdi asigam matamse mapa oibasu mangai da sayamna soli khudong thiba thokalli haidana su hainariban lai maren betara mari mak nakoina hairibu wado amarum dabudi yamna sum adubu matang matamasiga sana susana wale inai kana lei maki manai ahumado paraprap sangai kari takpi gadaba ining thaw nakoi ahumak phare ai nakta nakna leiramba haujimak ai mafam asidagi singlai kol chataba yadi ai khuniasa singlai amakhak laurugadabani nirugadabani ining thaw karam tawna aina hairibasini sagol garida oigera nakoina pambay ama sijinnaraga tauraga pairaga chatpa oigera ai singlai kol chataba yadi lai marin bitara mari mak yamna pakhatna mapuroiba lai pariyasidi kari haiba ining thaw singlai kolda mani lai marin singlai tonglaga nongmodola tia thakta paina chatlarabadi aigi sama pangal kayamasu hengat kadoribani aduga hausik miram lena sida yaitamba madilai sagol ani mangna karam mamawng na nairamgani haibado ai khoigi khunte khul lai horibadu humna oina mo helam lagadaban masida aina tumina lai thopa sumgadra aisu ai angamba sam pangal puthoptuna makhoiga khajiktang oirabasu samu mayung yabasina aigi ningthau oibagi ijat ngakani na khalli ningthau ni hairaga lainung surunga sidaw lotkana ahaw thum sadana ngai lai thopa sinadi mamai thangna miram lena sai khoigi singoi khulasika ngai hawada ai khoibu kanana mateng pangwirakani ai khoi sumarana ai matom tamuchaki bataba miram lena sibu sakot hange hairabadi ishagi khul ishagi lamasi sakot hanba khakta natana mipung khodi mak asi sakot hanba
mipung khudimaki thawai kan bahai basi mathau ta dabrani lai marin bitara mai humde lai pari gi sinthakta lai pari na hai basimak makhoi na su yaning da yaran madudagi lai pari masadu khara buk tawkhat noi saure kharadi hana mayang kangsilurabado adudagi mahak thorakle chana kunungdagi manai ahum maduna wa khanaraga lairami lai pari na hawjik phawbuna khoi aina chatna nabagi lambi lamya thribra khongna chalu haibro manai roi ahum maduna nate ining thau nanai khoi na sinari basi ining thau kari na khoi na sinari badi manai roi ahum madugi nakalda khudhaiba nupa makhoi taruk lairami miram lena sida atopa lam kaya dagi chingoi khulla sina hena sakotpa mamangi matamdagi henduna talak larabani lai pari na masida khudum sentringi mamangdagi madumakna mafam asida lairiba miyoi singna se khusing pasingba khudhaiba adumak oyam karino makhoi taruk asina karigino makhoi taruk na sagol gari saraga manamda ai tonglaga chatlu hairibra nate ining thau makhoi uhumna karigumba ining thaugi damak hairone tasine karino aigi damak hairiba sibu ining thaugi apai bidolai ama seman gadoriba ha kari haiba apai bidolai hai bhai mathong maram khangdaba hupak sina nama ai thajel uhaibra na koyong ai ba matam manganingai anadi oi nakhoi taruk maksu nayumda section lairamu nakhut hairabadi apai bidolai ga saba hairabadi matungda aina hairakpada hek saba ngamnaba kuchu kholai mapot masei lang laga thamuko phagani ning thau haidna makhoi taruk su hayo khudakta sana tu lai tongle hairaga lai pari manai roi ahum maduga loinana atopa sagol gari asibu thauba haiba mioi ani magal sana thangnaba mapumarai phana chawraba sagol gari da haplaga makhoi singoi khulla sidegi thokre karo mai kai tamna singlai ko mai kai tam lai pari na sukhangi ato famda chkhri yaitamba amadi lai sagol do aduna mahakna chalriba sigi khongul kaidonga lirak laroi haiba do khangbadagi ni mahakna laklari basisu nungthilgi nungsa hai tharakpa matam mahakna yausilakpada nakalamarom dana amuk kamdawriba naksilakli asum khullama mai hongai mikap mirau kol kayana khawang khangna siliba mafam madomda sothe amadi safabado makhoi masa sing ado mitfam sumna firep amada lainai safabasu makota moreng thang sang ado pairaga khonglei khara khajik thujanna khulladugi mai kai tam lai sing sang parenga sida taba khullama su oiduna lairangki sababana tasuthe yem ubirabra masing thingam da khai khoyong fataba yaitamba kayana thorakle hairaga punja singa se koitan tanana sa kayala hatpagumna maki thang sang asin kakle si urabra ai makhoi sing siga lambana rogi ge haidana ma phallawna chongsin kre atraba khoyom yaitambana mi halriba mayamar adu sang silaga magi thang moreng thang sang ado haidana yaitamba masing thingam daga mahana lambana Dabukan ba amatang amaudri kolgi mioi pum namaksi tumna khudakta sirami hek siwa loibaga maiko amuwa amadi angawbagi masak olaga mafam sidagi jara manglaga atopa mioi bagi khul taba singsang parenga sitamna jara chatkhiram Safaba mihul swai laung sa sor mapi hona akoibadu yengna lehawi maithong nungsu nungjana aduga sothiri makhya siklaga lehawi sothina orabra inauk safaba numidangi matamda khaktani makhoina ikhoini bu lambana ga dabasi ayuk ningthilgi matamdadi makhoina lambana roi haidana maisona su haibadan aduga aikhoina makhoigi khongol liraga chatluraga aikhoina karisu samayung yaba yar makhoina aikhoigi khongol liraka matamaduda samayung yaga dabani haikibadu adubu nangna aingona krigi takmanna aina su sakri tawduna maiso humdugi manakrigi aikhoi thorak laidana kanadi inaw Namidangi matam ngai bu oina kadai dano isilinaw ngak pothana batoksi sababadi ngangi bakado sangdi makhya sikle hairaga maikaya somda yenglaga lairi nakalama romna kamdauri singdum masa nipi ngak lairaba koyum laibu mathamo sena ningnaraga masida phangliba wai haira aimun phara bacharaga phangliba ising thaklaga lairiba nipi maya marak aduda kanabu mayom bido lairari mayombi mahak wakhaldi nungjana duna lairi masado koyumgi tine lai lambadudi kanna hotnaribadagi mapung phana phakrabani thajigi mama macha
ꯈꯣꯡ ꯑꯃꯗ ꯉꯥꯔꯦ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯂꯩꯔꯤ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗꯒꯤ ꯊꯥꯗꯣꯛꯅ ꯆꯠꯀꯗꯕꯗꯁꯨ ꯃꯍꯥꯛ ꯃꯐꯝ ꯃꯔꯥꯡ ꯈꯪꯗꯨꯅ ꯆꯠꯄ ꯃꯇꯥꯅꯁꯨ ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯦ ꯃꯍꯥꯛꯅꯁꯨ ꯆꯠꯄ ꯄꯥꯝꯂꯝꯗꯦ ꯃꯍꯥꯛꯇꯤ ꯁꯥꯐꯕ ꯃꯤꯔꯝꯂꯦꯅ ꯁꯤꯗ ꯈꯣꯡꯗꯣꯏ ꯏꯍꯨꯜ ꯇꯝꯂꯛꯈ꯭ꯔꯦ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯐꯥꯎꯕ ꯈꯪꯗ꯭ꯔꯤꯕꯅꯤꯀꯣ ꯊꯥꯁꯤꯒꯤ ꯆꯤꯡꯂꯥꯏ ꯂꯩꯔꯤꯕꯗꯨꯒ ꯃꯌꯣꯝꯕꯤꯒꯤ ꯆꯤꯡꯂꯥꯏ ꯑꯅꯤꯃꯛꯇꯨꯁꯨ ꯁꯥꯖꯤꯛ ꯍꯅꯧ ꯆꯥꯅ ꯂꯩ ꯊꯥꯗ ꯄ꯭ꯔꯞ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯒ ꯃꯇꯥ ꯃꯌꯣꯝꯕꯤꯗ ꯏꯇꯥ ꯃꯌꯣꯝꯕꯤ ꯏꯇꯥꯕꯨ ꯃꯐꯝꯁꯤꯗ ꯂꯩꯕꯁꯤꯕꯨ ꯋꯥꯈꯜ ꯆꯅꯤꯡ ꯇꯥꯗꯕ꯭ꯔꯅꯦ ꯏꯇꯥꯅꯕꯨ ꯅꯨꯡꯕꯨ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯏꯇꯥꯅ ꯑꯄꯥꯝꯕ ꯃꯐꯝꯗ ꯅꯇꯥ ꯃꯤꯠꯅ ꯀꯣꯞꯄꯗ ꯊꯤꯟꯖꯒꯤ ꯃꯌꯣꯝꯕꯤ ꯁꯥ ꯁꯣꯔꯝꯈꯛ ꯁꯥꯡꯅ ꯍꯣꯟꯊꯣꯛꯂꯦ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯏꯇꯥ ꯊꯥꯖ ꯃꯗꯨꯒꯤꯗꯃꯛꯇꯗꯤ ꯑꯩ ꯊꯣꯏꯅ ꯅꯆꯨꯡꯗꯦ ꯄꯥꯝꯃꯨꯕ ꯃꯍꯥꯛ ꯑꯗꯣ ꯃꯤꯔꯝꯂꯦꯅ ꯁꯤꯗ ꯂꯥꯛꯈ꯭ꯔꯕ꯭ꯔꯥ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯒꯅ ꯏꯁꯤꯡ ꯍꯥꯛꯇꯅ ꯉꯥꯏꯔꯕ ꯇꯥꯏꯕꯪꯄꯥꯜꯗꯨꯗ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯑꯔꯣꯏꯕ ꯏꯍꯦꯞ ꯇꯥꯜꯂꯝꯒꯗ꯭ꯔꯥ ꯈꯟꯕꯗ ꯑꯩ ꯋꯥꯈꯜꯁꯦ ꯂꯩꯇꯥꯕ ꯉꯝꯗꯦ ꯃꯁꯤꯒꯤꯗꯃꯛꯇꯅꯤ ꯑꯩꯅ ꯊꯣꯏꯅ ꯍꯦꯟꯅ ꯋꯥꯔꯤꯕꯗꯤ ꯏꯇꯥ ꯃꯗꯨꯒꯤꯗꯃꯛ ꯀꯔꯤꯒꯤ ꯋꯥꯔꯤꯕꯅꯣ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯁꯔꯨꯛꯄꯨꯗꯤꯅꯤ ꯏꯇꯥ ꯃꯁꯤꯗ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅ ꯑꯗꯨꯝ ꯂꯩꯊꯣꯛꯎ ꯃꯤꯑꯣꯏꯕ ꯑꯩꯈꯣꯏꯁꯦ ꯇꯨꯡꯃꯥꯡꯒꯤ ꯋꯥꯅꯤ ꯂꯣꯏꯅꯃꯛ ꯑꯁꯤꯕꯒꯤ ꯈꯦꯠꯇ ꯇꯥꯒꯗꯕ ꯉꯥꯛꯇꯅꯤ ꯇꯥ ꯁꯥꯐꯕꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯈꯟꯕꯤꯔꯨꯔꯒꯅꯨ ꯏꯇꯥ ꯁꯤ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯍꯨꯠꯄꯨꯗꯤꯅꯦ ꯂꯥꯛꯑꯣ ꯏꯇꯥ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅꯤ ꯆꯤꯡꯗꯣ ꯃꯆꯥꯁꯤꯒꯤ ꯑꯀꯣꯏꯕꯗ ꯆꯠꯂꯒ ꯃꯍꯧꯁꯥ ꯂꯥꯏꯔꯦꯝꯕꯤꯒꯤ ꯐꯖꯔꯕ ꯂꯩꯆꯤꯜ ꯀꯌꯥ ꯑꯃꯗꯤ ꯃꯈꯥꯒꯤ ꯁꯛꯇꯝꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤ ꯌꯦꯡꯉꯨꯁꯤ ꯂꯥꯛꯑꯣ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯃꯇꯥ ꯃꯌꯣꯝꯕꯤꯒꯤ ꯃꯈꯨꯠ ꯑꯗꯨ ꯄꯥꯏꯔꯒ ꯆꯤꯡꯈꯠꯂꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯐꯖꯔꯕ ꯆꯤꯡ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯑꯀꯣꯏꯕ ꯃꯂꯪꯄꯥꯜ ꯂꯩꯆꯤꯜ ꯃꯄꯣꯜ ꯀꯌꯥ ꯄꯥꯏꯔꯤꯕ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯔꯥꯞ ꯑꯔꯥꯞꯄꯗ ꯆꯤꯡ ꯃꯥꯟ ꯀꯌా ꯂꯩꯔꯤꯕꯗꯨꯕꯨ ꯃꯈꯣꯏꯅꯤ ꯆꯤꯡꯗꯥꯏꯗꯨꯗ ꯐꯝꯂꯒ ꯌꯦꯡꯂꯝꯃꯤ ꯅꯨꯡꯁꯥꯅꯒ ꯅꯦꯝꯊꯔꯛꯄ ꯅꯨꯃꯤꯠꯅ ꯃꯌꯨꯝ ꯆꯪꯂꯝꯗꯥꯏ ꯄꯨꯡ 3ꯒ ꯇꯥꯁꯤꯜꯂꯛꯄ ꯃꯇꯝꯗꯣ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯑꯣꯏꯁꯤꯜꯂꯛꯂ ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯥꯏꯉꯝ ꯅꯥꯀꯜ ꯑꯃꯔꯣꯝꯗ ꯃꯍꯥꯛ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯀꯣꯏꯂꯩ ꯂꯩꯗꯨꯅ ꯀꯣꯏꯄꯥꯏ ꯄꯥꯏꯔꯒ ꯂꯥꯛꯏ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯁꯥꯗ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯂꯣꯏꯅꯔꯛꯄ ꯅꯠꯇꯦ ꯈꯨꯠꯂꯥꯏ ꯑꯃꯠꯇ ꯑꯣꯏꯔꯕꯁꯨ ꯆꯨꯝꯅꯒꯤ ꯐꯤꯖꯝ ꯁꯦꯠꯂꯒ ꯂꯥꯛꯂꯤꯕꯅꯤ ꯑꯀꯣꯏꯕꯗꯨꯗꯤ ꯌꯦꯡꯕꯗ ꯃꯄꯥ ꯇꯣꯂꯦꯟ ꯀꯗꯥꯏꯗ ꯂꯩꯔꯝꯒꯗꯕꯅꯣ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ ꯃꯍꯥꯛ ꯈꯪꯕ ꯉꯝꯂꯝꯗꯦ ꯀꯔꯝꯅꯗꯤ ꯈꯪꯂꯨꯒꯅꯤ ꯃꯩꯁꯧ ꯑꯍꯨꯝꯅ ꯃꯃꯤꯠꯆꯦꯅ ꯎꯏꯁꯟꯅ ꯌꯦꯡꯕ ꯌꯥꯕ ꯊꯤꯔꯔꯕ ꯐꯥꯎ ꯐꯪꯗ꯭ꯔꯕꯁꯤꯗ ꯃꯍꯥꯛꯅꯗꯤ ꯀꯔꯝꯅ ꯊꯤꯕ ꯐꯪꯒꯗꯧꯔꯤꯕ ꯂꯥꯏꯉꯝ ꯃꯀꯣꯛ ꯉꯥꯎꯏ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯀꯣꯏꯕꯗꯁꯨ ꯁꯨꯝ ꯌꯦꯡꯂꯛꯄ ꯃꯇꯝꯗ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯈꯖꯤꯛ ꯆꯤꯡꯅꯔꯞ ꯇꯧꯅ ꯃꯄꯥ ꯇꯣꯂꯦꯟ ꯍꯣꯏꯅ ꯃꯃꯥꯡꯒꯤ ꯃꯇꯝꯗ ꯂꯩꯔꯝꯕ ꯆꯤꯡꯗꯨꯝ ꯁꯨꯔꯨꯡ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯥꯏꯀꯩ ꯇꯝꯅ ꯃꯥ ꯄꯥꯏꯔꯒ ꯂꯥꯛꯂ ꯅꯨꯡꯁꯤꯒꯤ ꯃꯃꯥꯡ ꯊꯥꯅ ꯁꯥꯄꯨ ꯀꯟꯅ ꯃꯑꯣꯡ ꯆꯨꯝꯅ ꯃꯥ ꯄꯥꯏꯔꯒ ꯂꯥꯛꯄꯅꯤꯅ ꯈꯪꯍꯧꯗꯨꯅ ꯌꯧꯁꯤꯟꯈꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯆꯤꯡꯗꯨꯝꯒꯤ ꯁꯅꯥ ꯀꯣꯅꯨꯡ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯄꯨꯡꯂꯣꯏ ꯂꯣꯏꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯂꯦ ꯅꯨꯡꯁꯨꯛ ꯃꯥꯏꯀꯩ ꯉꯥꯛꯄꯗ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯇꯣꯂꯦꯟꯅ ꯁꯤꯖꯤꯟꯅꯔꯝꯕꯗꯨ ꯄꯨꯡꯅꯤꯡ ꯅꯤꯡꯈꯥꯏ ꯄꯨꯡꯀꯥꯏ ꯀꯥꯏꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯂꯦ ꯊꯥꯖꯔꯨꯗꯕ ꯃꯑꯣꯡꯗ ꯇꯣꯂꯦꯟꯒꯤ ꯃꯆꯥ ꯂꯥꯏꯉꯝ ꯃꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯇꯨ ꯆꯨꯡꯉꯤ ꯃꯄꯥ ꯇꯣꯂꯦꯟꯗꯨꯕꯨ ꯍꯤꯡꯉꯝꯈꯤꯒꯗ꯭ꯔꯥ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯊꯥꯖꯗꯅ ꯋꯥꯈꯜ ꯑꯗꯨꯗ ꯈꯟꯕ ꯍꯧꯔꯛꯏ ꯑꯩꯒꯤ ꯄꯥꯕ ꯇꯣꯂꯦꯟ ꯀꯩꯗꯧꯅꯨꯡꯗ ꯑꯁꯤꯕꯒꯤ ꯈꯦꯠꯇ ꯇꯥꯐꯗꯦ ꯃꯥꯒꯤ ꯑꯔꯣꯏꯕ ꯃꯇꯝ ꯌꯧꯔꯛꯂꯕꯁꯨ ꯁꯥꯊꯣꯛꯂꯝꯗꯥꯏꯗ ꯃꯆꯥ ꯑꯩꯈꯣꯏꯗ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯈꯪꯍꯟꯕꯤꯔꯝꯒꯅꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯉꯁꯤ ꯑꯩꯅ ꯎꯔꯤꯕ ꯄꯨꯝꯕꯁꯤꯅ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯑꯩꯒꯤ ꯄꯥꯕꯗꯨꯕꯨ ꯇꯁꯦꯡꯅ ꯃꯤꯔꯝꯂꯦꯅ ꯁꯤꯕꯨ ꯊꯥꯗꯣꯛꯂꯒ ꯃꯆꯥ ꯑꯩꯈꯣꯏꯕꯨ ꯈꯪꯍꯟꯗ ꯂꯣꯠꯀꯤ ꯌꯥꯎꯅ ꯂꯣꯠꯅ ꯆꯠꯀꯤ ꯌꯥꯎꯅ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯕ ꯖꯥꯠꯂꯥ ꯅꯠꯇꯦ ꯃꯄꯥ ꯑꯣꯏꯕ ꯑꯃꯅ ꯃꯆꯥ ꯑꯣꯏꯕ ꯑꯩꯈꯣꯏꯕు ꯃꯤꯔꯥꯏꯔꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯈꯛꯇꯗ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯇꯧꯒꯗꯕꯅꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯄꯥꯕꯅꯗꯤ ꯑꯩꯕꯨ ꯑꯃꯗꯤ ꯇꯥꯃꯅꯤꯕꯨ ꯀꯌꯥꯒꯤ ꯃꯇꯤꯛ ꯅꯨꯡꯁꯤꯖꯕ ꯄꯥꯕ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯈꯨꯠ ꯑꯅꯤꯃꯛꯇꯨ ꯈꯜꯂꯒ ꯑꯀꯣꯏꯕꯗꯨꯗ ꯀꯣꯏꯔꯥꯎ ꯂꯥꯎꯏ ꯂꯥꯏꯉꯝ ꯃꯃꯤꯠꯇꯁꯨ ꯃꯄꯤꯔꯥ ꯆꯦꯜꯂꯤ ꯃꯄꯥ ꯑꯁꯤ ꯃꯍꯥꯛ ꯍꯟꯇꯛ ꯃꯔꯛ ꯃꯃꯪꯗ ꯈꯪꯎ ꯎꯔꯛꯄꯁꯤꯗ ꯃꯄꯥꯕꯨ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯒꯤ ꯏꯅꯣꯠ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯐꯝꯗ ꯌꯥꯝꯅ ꯍꯦꯜꯂꯔꯕꯅꯤ ꯃꯄꯥ ꯎꯅꯤꯡꯕꯅ ꯉꯥꯎꯔꯔꯕ ꯂꯃꯨꯛꯅꯔꯕ ꯃꯆꯥ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯂꯥꯏꯉꯝ ꯑꯣꯏꯔꯔꯕꯅꯤ ꯀꯧꯕ ꯌꯥꯕ ꯀꯧꯔꯔꯕꯁꯨ ꯈꯨꯝꯕꯤꯔꯛꯅꯕ ꯂꯩꯇ꯭ꯔꯕꯗ ꯀꯅꯥꯅꯗꯤ ꯄꯥꯎꯈꯨꯝ ꯄꯤꯔꯛꯀꯅꯤ ꯂꯥꯏꯉꯝ ꯀꯣꯏꯅ ꯂꯩꯔꯒ ꯃꯐꯝ ꯁꯤꯟꯕ ꯊꯨꯡꯅ ꯃꯍꯥꯛ ꯄꯥꯏꯗꯨꯅ ꯌꯦꯡꯂꯤ ꯅꯥꯀꯜ ꯑꯃꯔꯣꯝꯗꯅ ꯏꯔꯣꯜ ꯅꯨꯡꯗꯨꯗ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯇꯣꯂꯦꯟ ꯃꯈꯨꯠ ꯃꯁꯥꯗꯨ ꯐꯟꯗꯣꯛꯂꯒ ꯀꯌꯥꯗ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅ ꯌꯥꯇꯥꯕꯒꯨം ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯋꯥꯈꯜꯗꯤ ꯊꯥꯗꯅ ꯁꯨꯡꯒꯤ ꯌꯥꯎꯅ ꯃꯄꯨ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯁꯨꯡꯈ꯭ꯔꯕꯅꯤꯅ ꯄꯥꯛ ꯍꯦꯛ ꯍꯧꯒꯠꯂꯛꯄ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨꯗꯤ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯇꯣꯂꯦꯟ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯪ ꯑꯣꯏ ꯍꯥ ꯑꯣꯏ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯊꯧꯗꯣꯛ ꯀꯌꯥ ꯍꯧꯈ꯭ꯔꯕ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯒꯅ ꯇꯨꯡꯗ ꯊꯣꯛꯂꯛꯀꯗꯕ ꯃꯃꯤ ꯀꯌꯥ ꯑꯃꯁꯨ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯇꯣꯂꯦꯟꯒꯤ ꯃꯃꯤꯠꯇ ꯎꯔꯛꯂꯝꯃꯤ ꯃꯃꯥꯡꯒꯤ ꯃꯇꯝꯗ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯇꯣꯂꯦꯟꯅ ꯃꯃꯤꯠꯇ ꯎꯈꯤꯕ ꯀꯔꯝ ꯇꯧꯅ ꯈꯣꯌꯨꯝ ꯐꯠꯇꯕ ꯌꯥꯏꯇꯝꯕꯒ ꯃꯍꯥꯛꯀ ꯂꯝꯕꯥꯅꯕ ꯌꯥꯏꯇꯝꯕꯅ ꯃꯍꯥꯛꯄꯨ ꯀꯔꯝꯅ ꯂꯥꯛꯆꯔꯛꯀꯗꯕ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯌꯥꯏꯇꯝꯕꯕꯨ ꯀꯔꯝꯅ ꯃꯥꯏꯊꯤꯕ ꯄꯤꯒꯗꯕ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯃꯃꯥꯡꯒꯤ ꯃꯇꯝꯗ ꯇꯝꯌꯥꯊꯦꯜ ꯈꯨꯜꯗ ꯂꯩꯔꯤꯉꯩꯗ ꯌꯦꯡꯈꯤꯕꯗꯨ ꯑꯗꯨꯒꯨꯝꯅ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯃꯃꯤꯠꯇ ꯆꯞ ꯆꯥꯅ ꯎꯔꯛꯂꯝꯃꯤ
aduga amuksu maki machanupi mayombi mapuroiba oigaduriba Safaba amadi manaw nipa Sothina hoyum fataba Yaitamba amadi lai Sagolga karamna samayong yakhibage haibagi mamita loina urakla Tolen mana tola dudagi ningsa sor shaung song irol nungu du hontorakla isingde lairabasu kangphada lairabasu tarang marangda lairabasu khoyum laiga pangkhak oiba maiba Tolen lemlai ngabu ngamjai isingda lairabadi taibang miram lenda laire mioi pumnamakti athoibani tarang marangda laire mapu mahaki saktamni iro nungdisida mahna sor shauna saun honthorka matamda ithak ipom naina mahna lairariba pathi pumthi oiba pat masa se rang haidana ithat hoi thangam mikup amaiba Tolen mamik khangpang pangthoi mamit pangthorka matamda mahaki akoiba lairiba lemlai nga sing mamit thangkat tana mangonda yenga lairamliba thangsil laire linjauna mahaki manakta kori question na laisilaga kullaga lairamliba pummak uramya maiba Tolen adubu mahak taibang wakhal tarak labasu ningsha sor kholak larabasu hausik mahak fuk launa hogotpa amadi mafam asidagi machi lengba haibadu dingamlamdei nungi mitamna irong da taraga laibasi mangairi machi leng phatana dumak lairiba wakhal duda sumna khalai kurino aibo karamna sida oh ai amangi matamda haukiba singa do mungning singlaklaga amaiba Tolen housing ma tafam khangdaba wakhal mabudi marok sing mamsinba haibado oisilaklam aibo mit kayani mafamasida asumna laikhribano akoi bisida lairiba akibagi saktam singa sinakari sauraba lairial nai ya koi da kursinna mangak thangkat le hairaga aingonda lakak yenga lairi lemlai nga sing sumangai singi imai thaktana phumthi wai kari wai tawba kayam su tawri karino khonjel thokna lawga dabagi maya ka thoklabasu ma lawba khonjel thokpa ngamlamde irol nung oiba tatanata mahakpum namak sumkhaba fugalakpagi matang tanjadu yaudribanina amaiba Tolengi sa mahaksangse nauksum grabani mabudi marok sing tana wakhallak rabasu Tolen makhyat krakriksi gailawsige haidana ma wakhalladu da khalakli adubu ma achamadi nati masa machi leng ngamdrabasu maya si kathokpa ngambra yengi haidana maya do kathokpa yai madudagi maya do launa kathokle hairaga mabukingda khoyonggi luraba ising khomsiningai lasol pum namak sijinare hairaga maya do da tungdari ising gara haidan thaksin kiban angakpani mahang ising loinamak thaksin kibada lemlai nga su mahaki manakta pidring songlaga lairi alada su ek laikom lainang marakta tharo maro onna lairi sikakta sunatana pathi bumthi mai taka tauraga lairamada su manakta padrak tauraga lairi tamasita khangawdana nongdolatia thakta nong krek haidana khaglak libado Tolengi mamit mangna uri kari matawno nong sukan na khaglak lini masidi aibo karamna samayong yagadaba he mau salai limbi ima amukta dilepi ko kayorabage aise ek haibaga khangauda amaiba Tolengi masillo jab laun chapsin krema thanata masil kathokpa wangang bangamki aduga khangauda Tolengi masil se yetumna chakot photpagi mawongda jara idana mathanda photchilakpa Tolen mami sentongna ngaidana nganglagalai mana tondu dasu ningsha sor sound hole ki mabuk tu dasu kuru waidana sauraga lairi Tolen pum namak ase mapu mangna silak libani abadu khangbadagi ma kari di upai lai law khong masu masi leng basu ngamda masil khak masi lengna kathuk lamadu su haujik di mafajina hajin khabanina kari di pambai lai mamit adu koro olaga akoi badu di yenglaga lai khangode thangna bumi kupta nong jara su tharaklam Tolen kari nungi damak pat oi phumthi pathi oi laiba sigi ising loina sing silobuno haibadu yaurare nungna jam chu tharakpadu laingam no uri mahakna lakpadagi o agi mafama shwai siri nong kana darina mafama somda ai sanglaroigi aina singnaba mafamdi ai baba hausik miram lengi kham thiengni hairiba ising saibi lairiba mioi baga lairam lenga taina famduda soidana lairangmani mafam madugi maikai tamna ai hausima khwang sandaba yadabani madugi maikai tamna laingam paiduna chatkira
nakala somna amai ba Tolen na lai mafam ado khara kutpa pa oi kai lai mafam oi banina nong jo jo su tharak pada atai mafam dagi sa tharak pa ising singna loina mafam adu da tungsin ba horak lai Tolen mamit adu khak khawang krok krok wala gi yeng bat urak pani ko lainang oi kari oi ising kaya aduna mahang na lai ri ba si tung selak li badu ubada ma masado mafam masidagi hagat ning thok ning bana yad mathamoi nung adu dai taibang sembi ba mapu mahaku warori masil adu da suan mangamdra basu taibang sembi mapu kari matauno nanayong ona tawhiri ba pum na maksibo ay kari iraw ay bu amuktang mapung pan isa se thadopi hairaga mafam asidagi imong be iran Yaitamba kungdo ihul tambiraro ay isa amadi ay loy nabi pum na maksa mayong yaduna miram lena sigi kari na phagadagi haibado ay ayeng sinjaragi Dugo mapukinggan ng siya bang iwani kari di upay lai maki asaw ba si patri hai ba do taibang simbi ba mapumahak na di iho na uway na nakalamarom na amukam dawri namitang wayang mit na may masyang krabak mata mamni ka tawrak pasi ibu daw kauru amadi kaunu lai rimbi ima daw kubam thak singdo ladu da famtiang na family hai raga yawa pau shanarak lang ibu daw kauru mahak na ay rimbi Hamiram lena si karibu thok lagawa. Som kha mai kaira na nong ginamitta. Kanan nong mamit akiba. Araiba madi oirak loy haiba to. Haiba ga taw baga hogsig. Phat khidraba lai Sagol amadi kuyum phataba Yaitamba na nairak libasi. Sumna miram lena si nong magi kun masing antarak no mioi kanglup siba leptrabadi nong manatraga nong madi taibang pala si ahing bahay ba do amata faw laitana lekang lao laba maang tak laba yairam lenegi hena tamthiba taibang pala ma oi tuno lehoragani lairi mi nahak na masibu karini na khanbagi kau lairi bi imana masipum na mag taibang simbi ba mapu mahaki kumhay ni adubu kumhay magti oire hairaga mapu mahak na karigi miram lena sigi lukuk oiriba maiba Tolen bu apa jena pharga thamliba nanai aidi pakataba ngamde do kauru kaunu ai khoi gi singmang da lairiba lukhabi sing sigi marai bak na kamdau gadori mafam si yaw silak labadi iwadaw kauru na ai rembe kare gi damak ai gi singmang da yaw silak bangamgani yaw da yawrak sanu lining thau mahaki kumai kai da basu kai na lai Sagol animak makhu kudu kudak kakki Duga fatraba koyum lai Yaitamba masado tangkai tana segai re hairaga kauru aigi khawang de thitpadu mangai dana kaunu lai rim imana momon tawraga is matampum namagta taibang sembe ba mapu mahaki kumaibu hak na lauriba lai ri mana hak na madumak tawbang ngamgadra niya lukrabi singa sigida maktabu ha lai rimbi karigidi ngamloi haibagene adubu karisu pakhalunu kaidongda fatraba koyum lai makoina kauru aigi singmangda khong thangji lakpadi lai dana maikai nak na phawu changsi lakpa ngamloi mapap sien mani maikai ngak pa koyum lai mari himmanak nak na makoina kaidongda lamba pa na sang bangamloi ek sangla kamatamda pum na makoi gi oina aroi ba haiba do oiga doriban adu Tamba oiba taibang mioi nipa sing sama panggal kan basing na lan theng nar kada balan phamni koyom lai ai khoi na mateng pang seloba yaw seloba ya banati ai khoi ri kumaya si aduma mayeng bodo mangai re lai remba adu budi oire hairaga yeng singmang sida lai re belu khrabi singa sigi mahongse ai de yeng bangamdi mafam asida lairibani haiduna tawribasi nipa yauduna yung kai phajana sani haibasu nati yana ba i phan khara phale hairaga kuptana khangpuk oina sana lairibasibu mayeng mangam librani lairemba ha kauno lairembi matamna pura kadabani poloida mai pakpa nungai madon lom hingi hairabadi kharasu lanthing na batabani Pangan mahak na lairingai matau mahak na hapringi matam isana matau hapsagadabani makoi se masana matau haplaga matau masakhang na yung kay saba haiserak liban yemudo nong manatagan nong madi nipi ngak na paliba ay kauru singkong na lairibi makoi singa se maraibak phabi mayol sumbi loin irakigani
ꯃꯈꯣꯏꯅꯕꯨ ꯅꯤꯌꯣꯝ ꯆꯨꯝꯅ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯩꯔꯔꯕꯗꯤ ꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯕꯒ ꯇꯧꯕꯒ ꯈꯥ ꯃꯥꯏꯀꯩꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯅꯣꯡ ꯀꯟꯅ ꯀꯟꯅ ꯈꯥꯛꯂꯛꯂꯤꯕꯗꯨ ꯏꯕꯗꯧ ꯀꯧꯕ꯭ꯔꯨ ꯑꯃꯗꯤ ꯀꯧꯅꯨ ꯂꯥꯏꯔꯦꯝꯕꯤ ꯏꯃꯥꯅ ꯎꯔꯝꯃꯤ ꯃꯗꯨꯕꯨ ꯎꯕꯗ ꯂꯥꯏꯔꯦꯝꯕꯤ ꯑꯅꯤꯃꯛꯇꯨꯗꯤ ꯋꯥꯈꯜꯗ ꯅꯨꯡꯅꯥꯡꯅ ꯀꯔꯤꯕꯨ ꯊꯣꯛꯂꯕꯒꯦ ꯄꯔꯤ ꯑꯃꯗꯤ ꯏꯃꯨꯡ ꯀꯌꯥ ꯑꯃꯒꯤ ꯊꯋꯥꯏꯗꯤ ꯁꯦꯠꯅ ꯈꯥꯏꯅꯒꯗꯧꯔꯤꯀꯣ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡꯒꯤ ꯃꯇꯝ ꯑꯣꯏꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯕꯗ ꯁꯥꯐꯕ ꯑꯃꯗꯤ ꯁꯣꯊꯤ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯟꯅ ꯈꯣꯏꯌꯨꯝ ꯐꯠꯇꯕ ꯌꯥꯏꯇꯝꯕꯗꯨꯒꯤ ꯂꯤꯈꯨꯜ ꯂꯤꯕ ꯇꯧꯔꯨꯗ꯭ꯔꯦ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯂꯩꯔꯤꯕꯁꯤꯅ ꯆꯤꯡꯗꯣꯜ ꯑꯃꯗꯅꯤ ꯆꯤꯡꯗꯣꯜ ꯑꯁꯦ ꯈꯔꯁꯨ ꯄꯥꯛꯏ ꯂꯝꯄꯥꯛ ꯑꯃꯒꯤ ꯆꯥꯡꯗ ꯄꯥꯛꯏ ꯃꯆꯦꯜ ꯇꯨꯝꯕ ꯆꯤꯡꯗꯣꯜ ꯅꯠꯇꯦ ꯁꯥꯐꯕꯅ ꯇꯥ ꯁꯣꯊꯤ ꯉꯁꯤꯒꯤ ꯂꯟꯐꯝ ꯑꯁꯤꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯀꯔꯝꯅ ꯁꯥꯃꯌꯨꯝ ꯌꯥꯕ ꯉꯝꯒꯗꯒꯦ ꯐꯠꯇ꯭ꯔꯕ ꯈꯣꯏꯌꯨꯝ ꯂꯥꯏ ꯌꯥꯏꯇꯝꯕ ꯑꯃꯗꯤ ꯂꯥꯏ ꯁꯒꯣꯜ ꯑꯅꯤꯃꯛꯀꯤ ꯑꯀꯤꯔꯕ ꯃꯇꯤꯛ ꯃꯊꯧꯅꯥꯁꯤꯡ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅꯁꯨ ꯑꯅꯤꯔꯛ ꯂꯥꯟꯊꯦꯡꯅꯕꯗ ꯎꯕ ꯐꯪꯈ꯭ꯔꯦ ꯃꯥꯏꯆꯧ ꯑꯍꯨꯝꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯂꯥꯞꯂꯕꯁꯨ ꯂꯥꯞꯅ ꯃꯇꯦꯡ ꯄꯥꯡꯕꯤꯈꯤꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯃꯇꯦꯡ ꯀꯅꯥꯁꯨ ꯌꯥꯎꯔꯣꯏꯗꯧꯔꯤ ꯁꯣꯊꯤꯅ ꯏꯅꯥꯎ ꯑꯩꯗꯤ ꯃꯗꯨꯗ ꯊꯣꯏꯅ ꯀꯤꯕ ꯑꯣꯏꯗꯦ ꯏꯃꯥꯡꯗ ꯂꯦꯞꯂꯛꯎ ꯑꯩꯗꯤ ꯁꯤꯔꯕꯁꯨ ꯁꯤ ꯍꯤꯡꯂꯕꯁꯨ ꯍꯤꯡ ꯂꯥꯟꯊꯦꯡꯅꯒꯅꯤ ꯂꯥꯏ ꯁꯒꯣꯜ ꯑꯗꯨꯃ ꯑꯩꯅ ꯃꯄꯨꯡ ꯐꯥꯅ ꯃꯥꯏꯊꯤꯕ ꯄꯤꯗ꯭ꯔꯤ ꯐꯥꯎꯕꯗꯤ ꯑꯩꯈꯛ ꯑꯩꯒꯤ ꯂꯣꯏꯅꯕꯤꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯍꯟꯈ꯭ꯔꯔꯣꯏ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯈꯟꯈ꯭ꯔꯕꯅꯤ ꯁꯤ ꯈꯛꯇꯁꯨ ꯅꯠꯇꯅ ꯅꯪꯒꯤ ꯅꯈꯨꯠꯇꯁꯨ ꯃꯣꯔꯦꯡ ꯊꯪꯁꯪ ꯄꯥꯏꯔꯤꯕꯁꯤꯕꯨ ꯀꯔꯤꯒꯤ ꯑꯗꯨꯝ ꯉꯥꯡꯕꯅꯣꯅꯤ ꯏꯅꯥꯎ ꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯉꯩ ꯆꯔꯛꯇ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕꯁꯤꯒꯤ ꯃꯐꯝꯒꯤ ꯑꯀꯣꯏꯕꯗ ꯃꯍꯧꯁꯥꯒꯨꯝꯅ ꯖꯔ ꯖꯔ ꯃꯩꯈꯨ ꯑꯃꯨꯕ ꯑꯉꯧꯕ ꯌꯥꯅꯔꯒ ꯈꯨꯕ ꯍꯧꯔꯛꯂꯦ ꯅꯥꯀꯜ ꯑꯁꯣꯝꯗꯅ ꯃꯩꯆꯧ ꯑꯍꯨꯝ ꯑꯗꯨ ꯄꯥꯈꯠꯅꯩ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯂꯩꯃꯤꯠ ꯊꯥꯜꯂꯒ ꯌꯦꯡꯕꯗ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯃꯃꯤ ꯁꯥꯝꯅ ꯃꯌꯦꯛ ꯀꯌꯥ ꯃꯃꯤ ꯁꯥꯝꯅ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯤꯠꯁꯅ ꯑꯅꯤꯗꯨꯅ ꯃꯌꯦꯛ ꯁꯦꯡꯅ ꯎꯕ ꯉꯝꯂꯝꯗꯦ ꯃꯩꯆꯧ ꯄꯨꯀꯣꯛ ꯑꯣꯏꯔꯤꯕꯗꯨꯅ ꯃꯃꯤꯠ ꯄꯥꯡꯊꯣꯛꯂꯦ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯅꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤ ꯇꯥꯔꯕ꯭ꯔꯥ ꯇꯝꯕ ꯑꯣꯏꯕ ꯑꯅꯤ ꯑꯁꯤ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯁꯦꯡ ꯂꯩꯔꯕꯗꯤ ꯍꯤꯡꯒꯅꯤ ꯁꯦꯡ ꯂꯩꯇꯕ ꯇꯥꯔꯕꯗꯤ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤ ꯈꯨꯗꯣꯡꯊꯤꯕ ꯀꯣꯝꯗꯨꯗ ꯇꯥꯈꯤꯒꯅꯤ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯈꯨꯗꯣꯡꯊꯤꯕ ꯇꯥꯈ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯟꯅ ꯍꯤꯡꯂꯛꯄ ꯃꯤꯔꯝꯂꯤ ꯉꯁꯤꯒꯤ ꯂꯦꯞꯄ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨꯕꯨꯗꯤ ꯉꯝꯂꯔꯣꯏ ꯑꯗꯨꯅ ꯅꯈꯣꯏꯅ ꯈꯣꯏꯌꯨꯝ ꯐꯠꯇꯕ ꯌꯥꯏꯇꯝꯕꯒꯤ ꯊꯃꯥꯏ ꯂꯥꯏꯔꯤꯛ ꯑꯁꯤ ꯃꯄꯨꯡ ꯃꯔꯩ ꯐꯥꯅ ꯊꯃꯥꯏ ꯁꯟꯗꯨꯅ ꯊꯝ ꯌꯥꯏꯇꯝꯕꯁꯤꯅ ꯃꯁꯤꯡ ꯀꯌꯥ ꯊꯣꯛꯅ ꯁꯥꯐꯕꯒ ꯂꯝꯕꯥꯅꯈꯤꯗꯕ ꯃꯁꯤꯡ ꯀꯌꯥ ꯊꯣꯛꯄ ꯉꯝꯗꯕ ꯇꯥꯔꯕꯗꯤ ꯅꯥꯏꯇꯣꯝ ꯑꯃꯃꯝꯇꯪ ꯊꯣꯛꯂꯒ ꯁꯥꯐꯕꯁꯤꯒ ꯂꯝꯕꯥꯅꯕ ꯇꯥꯔꯕꯗꯤ ꯁꯥꯐꯕꯁꯤꯅ ꯁꯨꯡꯁꯣꯏ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯃꯍꯥꯛꯄꯨ ꯍꯥꯠꯄ ꯇꯔꯥꯏꯅ ꯉꯝꯒꯅꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯀꯥꯡꯂꯣꯟ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯊꯃꯥꯏ ꯂꯥꯏꯔꯤꯛ ꯑꯗꯨꯗ ꯌꯥꯎꯗꯕ꯭ꯔꯅꯤ ꯅꯈꯣꯏꯕꯨ ꯍꯟꯖꯟ ꯍꯟꯖꯟꯅ ꯌꯦꯡꯈ꯭ꯔꯕꯗꯥꯏꯅꯤ ꯅꯈꯣꯏ ꯃꯩꯆꯧ ꯑꯅꯤꯃꯛꯇꯨꯅ ꯌꯥꯎꯗꯦ ꯃꯩꯆꯧ ꯄꯨꯀꯣꯛ ꯑꯣꯏꯕꯤꯌꯨ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯅ ꯍꯟꯖꯟ ꯍꯟꯖꯟ ꯌꯦꯡꯖꯔꯕꯅꯤ ꯃꯗꯨꯒꯤ ꯃꯍꯨꯠꯇ ꯈꯣꯏꯌꯨꯝ ꯂꯥꯏ ꯐꯠꯇꯕ ꯌꯥꯏꯇꯝꯕꯁꯤꯒꯤ ꯃꯄꯥꯡꯒꯜ ꯍꯦꯟꯅ ꯊꯣꯏꯅ ꯀꯟꯅꯕ ꯉꯥꯛꯇ ꯌꯥꯎꯏ ꯃꯃꯥꯡꯒꯤ ꯃꯇꯝꯗ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯇꯣꯂꯦꯟꯅ ꯍꯥꯏꯈꯤꯕꯗꯗꯤ ꯌꯥꯏꯇꯝꯕ ꯂꯣꯏꯁꯤꯟꯕ ꯂꯥꯏꯔꯤꯛ ꯑꯃꯗꯤ ꯍꯧꯗꯣꯛꯄ ꯂꯥꯏꯔꯤꯛ ꯍꯥꯏꯅ ꯍꯥꯏꯈꯤꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯌꯦꯛ ꯂꯥꯅ ꯏꯔꯝꯈꯤꯕꯁꯤꯡ ꯄꯨꯡꯑꯣꯟ ꯑꯣꯟꯈꯤꯗꯨꯅ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯇꯣꯉꯥꯟꯕ ꯃꯌꯦꯛ ꯑꯃ ꯑꯣꯏꯅ ꯂꯥꯏꯔꯤꯛ ꯑꯁꯤꯗ ꯌꯥꯎꯔꯛꯂꯤꯕꯁꯤꯡ ꯃꯩꯆꯧ ꯄꯨꯀꯣꯛꯇꯨꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯥꯏꯔꯤ ꯑꯗꯨꯅꯤꯅꯦ ꯂꯥꯏꯒꯤ ꯂꯥꯏꯔꯤꯛ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕꯁꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏꯗꯤ ꯈꯣꯏꯌꯨꯝ ꯂꯥꯏꯒꯨꯝꯕꯅꯤ ꯃꯌꯦꯛ ꯑꯣꯟꯅꯤꯡꯕ ꯃꯑꯣꯡꯗ ꯑꯣꯟꯕ ꯉꯝꯒꯅꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤꯁꯨ ꯀꯣꯃꯣꯜ ꯂꯪꯉꯣ ꯂꯪꯗꯥꯏ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨꯃ ꯂꯩꯔꯤꯕꯅꯤ ꯂꯥꯏꯔꯤꯛ ꯑꯗꯨ ꯆꯦꯛꯁꯤꯟꯅ ꯊꯝꯒꯗꯕꯅꯤꯀꯣ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯒꯤ ꯃꯔꯥꯏꯕꯛꯇ ꯀꯔꯤ ꯇꯝꯕꯒꯦ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨꯗꯤ ꯌꯦꯡꯕ ꯇꯥꯔꯦ ꯉꯁꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠꯁꯤꯗꯗꯤ ꯅꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯅ ꯃꯇꯦꯡ ꯄꯥꯡꯂꯔꯕꯁꯨ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯀꯥꯟꯅꯔꯔꯣꯏ ꯃꯈꯣꯏ ꯃꯤꯠꯁꯤꯡꯅ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯍꯩꯖꯕ ꯃꯊꯧꯅꯥ ꯃꯔꯤꯡꯖꯦꯜ ꯁꯔꯤꯠ ꯁꯔꯥ ꯄꯨꯊꯣꯛꯂꯦ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯂꯝꯕꯥꯅꯔꯁꯅꯨ ꯍꯤꯡꯅ ꯍꯜꯂꯛꯄ꯭ꯔꯥ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯒꯅ ꯊꯋꯥꯏ ꯃꯤꯔꯦꯜ ꯑꯣꯏꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯏꯅꯥꯛ ꯇꯝꯅ ꯂꯥꯛꯄ꯭ꯔꯥ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯄꯨꯟꯅ ꯉꯥꯏꯔꯁꯤ ꯁꯨꯝꯅꯦꯛ ꯍꯥꯏꯈꯤꯕꯒ ꯌꯥꯏꯇꯝꯕ ꯑꯃꯗꯤ ꯂꯥꯏ ꯁꯒꯣꯜ ꯁꯥꯐꯕ ꯑꯃꯗꯤ ꯁꯣꯊꯦ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯂꯝꯕꯥꯅꯈꯤꯕ ꯃꯥꯏꯀꯩ ꯆꯤꯡꯗꯣꯜ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯩꯉꯥꯟ ꯄ꯭ꯔꯦꯛ ꯄ꯭ꯔꯦꯛ ꯀꯥꯞꯄꯒꯤ ꯃꯑꯣꯡꯗ ꯑꯔꯥꯞꯄꯗꯒꯤ ꯎꯔꯝꯃꯤ ꯃꯩꯆꯧ ꯑꯍꯨꯝ ꯑꯗꯨ ꯃꯥꯏꯀꯩ ꯑꯗꯣꯝꯗ ꯃꯃꯤꯠ ꯊꯛꯀꯠꯅ ꯌꯦꯡꯂꯒ ꯂꯩ ꯃꯥꯅꯤ ꯑꯁꯣꯝꯗ ꯁꯣꯊꯦ ꯁꯅꯥꯒꯤ ꯃꯁꯥ ꯑꯣꯜꯂꯔꯕꯗꯨꯒ ꯃꯉꯣꯟꯗꯒꯤ ꯁꯔꯨꯛ ꯑꯅꯤ ꯑꯍꯨꯝ ꯍꯦꯟꯅ ꯆꯥꯎꯔꯕ ꯇꯥꯏꯕꯪ ꯃꯤꯑꯣꯏꯕ ꯃꯁꯛ ꯑꯃ ꯂꯧꯔꯦ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯑꯣꯟꯊꯣꯛꯈ꯭ꯔꯕꯅꯤ ꯂꯥꯏ ꯁꯒꯣꯜ ꯑꯉꯧꯕꯤꯗꯨꯒ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤ ꯂꯝꯕꯥꯅꯔꯤ ꯂꯥꯏ ꯁꯒꯣꯜ ꯑꯉꯧꯕꯤꯁꯤꯅ ꯑꯣꯜꯂꯛꯂꯤꯕ ꯇꯥꯏꯕꯪ ꯃꯤꯑꯣꯏꯕ ꯋꯥꯡ ꯆꯥꯎꯔꯕꯁꯤꯗꯤ ꯂꯨꯄꯥ ꯃꯆꯨꯒꯨꯝ ꯂꯪꯏ ꯃꯁꯥꯗꯨꯁꯨ ꯂꯨꯄꯥꯅ ꯑꯣꯏ ꯁꯣꯊꯦꯅ ꯁꯅꯥꯒꯤ ꯑꯣꯏꯖꯔꯁꯨ ꯑꯗꯨꯒ ꯌꯥꯏꯇꯝꯕ ꯑꯃꯗꯤ ꯁꯥꯐꯕ ꯃꯈꯣꯏꯅꯤꯒꯤꯁꯨ ꯑꯀꯟꯕ ꯂꯝꯕꯥꯅꯤ ꯇꯧꯔꯤꯕ ꯃꯁꯤꯗ ꯑꯅꯤ ꯑꯗꯨ ꯃꯁꯥ ꯃꯁꯥꯒꯤ ꯌꯦꯛꯅꯕꯁꯤꯡ ꯃꯁꯛ ꯈꯪꯅ ꯀꯟꯅ ꯂꯝꯕꯥꯅꯔꯤ ꯁꯣꯊꯦꯁꯨ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯍꯥꯟꯅꯗꯒꯤ ꯍꯦꯟꯅ ꯃꯃꯤꯠ ꯃꯅꯥ ꯊꯧꯕ ꯍꯦꯜꯂꯤ
कोई बदो लई दना मा की मुरेंग थंग सांग अदो मखुत अदुना नपसिन ngoi sena pairi hairaga hairi thok thorak labadi pal ha lagi yaidana masing thingam na thorak liba masya kok thorak liba sakma na ba yaitamba chama sama mahakna kak thakraba do loi banai di aseng ba haibadu madi pan ki ba oi da bani hawjik phauba khoidau mapada thingadabani khoidau mapada yunggadabani adu oirama matamda yaitama ki aroi akam oigadagi haibadugi mabudi marau singdi leitribani ko sapabagi mafamda takpina ba kana su leiti maisau maduna su madugi maramnadi khangjaba nati so thiena khangloidra to ngasiri aibu kidra to palangolangai di on kigano Oliba langolangai du ai mapung phana sama yung yaga dabani ai haiduna sung sele hairaga lupagi masak lawraba sau sanglam mi jau mi sanga duga makut tingjang na khongpang na kauna nan taw pasel mi ba chawraba mi jau duna so thegi sing sayo mapa duda lupagi kutum asau duna thilakpada so the sing aduda mamai du phujellaga laimai kusin ngoi tasena amuk so thegi mareng ju madu pairga singthokli hairaga mukhut kutum nun hanjin nanjin laimai ga pana na thil so thegi masadu iko kopsin khrabasu jara hanum hankalaktuna adumak lamba nai so thena amuk lai khalak le hairaga wang sauro lupa gi nipa olaba lai sagol amubi langolandai sigi sigrang mapa du ta sapu kana thinman makhut nam do phaiga iselaga long na haitakri madudigi mahakna pai silakle hairaga lupa masugi olaba mathaba mapa duda hanjil lanjin kutum maduna kanna thinbadagi sing asi manung huchanna phaniam sangna sangkhri tamasida khangogduna yeng thorakpadu ore safaba hojik yamna khodong thiningai oiba mawongda akoibadu de yeknaba yaitama masing khangna khajik tigi adum koi silaktuna lairi haibadu madudigi safaba khodum tena tasile hairaga kanna lawra fallongna chongsil Sababugi manakta bam launa tai mahak pai silapagi sapu aduna mami samioi thorak liba yaitamba sengmang mang ba yawi adu jara amu hauselai aksu masinga fuduk le hairaga yaitamagi thangduna haibada palakna wa haiduna litlaga sagol sayang thak lai sagol amu widugi masa manamda kharathin in kolaga khara lang amadi manamda tongliba yaitamabu singtharaga pairaliba thang adu mullaga kharayan thorakliba yaitamaduda maksu asuki mati mapangal fudok laga samayong yaram do asengba yaitambadi amata nathi makoy lambana ribasi asengbadi singi singjil da lepli hairaga kumhai pum namak lai sagol amu wikna yengaga lairibani makuda thang sang adu mapai hairaga mai kaya somnani nong kana khak pamangal ibado kawru amadi kaunu lairi mina arapadi uklibadu mawong mataw si angapan lairong du sangkraba sau sanglaba mijau misangdo khanghodana singdola du tangkhai ma phakai ri hairaga songkhalak dum sing set amadi ken thakri masado hanadigi hena pak launa fagalakla hantak mukti mawong mataw si taibang miyoi baga chap manana thorakli lupa masu onkidri madudagi yaitamaga samayong yabadi yauriba sothigi maikai damna song silaklaga sothigi makhong nam laktana pairaga maikai silai khangna ur lairaga langkhiban singdola sidigi thangnaba singdola aniumda phujali hairaga mafam marang khangna sothe tasinkri autri sapaba khangli ma yeknaba anina koi silakli haibasi kari tawgadaba no ma khangbe senpham su laitri madudagi makhyat kangna sikle hairaga akoi maduda makaramna lambana gadabno haidani yengli hangdudi haiba lepana teko maki maikai tamna lai sagol angobina olaba chau sanglaba mi chau du sangsilakliban makhya sikle aroiba oiragani du khalladuna thangadu haina masado chapselapududagi leplambadagi maku khuru kudak pullaga akoi baduda hai tamasida khanghodana maikai asom tam makut kutum mai hore hairaga khanghoduna paisilaki singdol adugi masida bom launa tasilakpan khudakta lairam liba phatraba lai sagol animang yaitamasu yauna mafam asidigi swai launa magibani mai khugoi manilo sababusu masado longkhrak longli hairaga maya kaba khanna muring thang sangna phana sangna paithukga taraga lai laklibasi laingamni atai kananati koibadu di yengi kanasu leiba udi laingam ya phatkidraba khoyum lai yaitamba amadi lai sagol haibuduna mafamasida nairam liboireko kodai setkre lammi hendra satkraba nahak Safaba
Wakal takitraba mali. Akoy ba tudi yengi langtik langlaba marashi lairaba moreng thang sang taraga lairam libdo uda ta pairaga sababagi makhwang thang ye phamdu di yepsen khibada thang do muk sengmang mang ki bagum ukhi madudgi safababu kon khatli hairaga laingam nongudula tia thakta pahet karo mai kaidun mak na tamkhri mapa tolengi thiba set kaduriba miram lengi kham thinga mafam adugi mai kai tamne ne adumak mak na set thiba sida safabasu puraga set khibasi sathi khraba mangau thi khraba laina koyum fataba Yaitamba sina ta sengna hairabadi hauzik phawba laingam se kiribani samayung yaningdribani amai ba Tolen budi angna thau sadrabasu laingam gi masing khangkibadagi laingam bokiri makuta hauzik Yaitamba sibu maikiba piba ngamningai khulai amata laitaba targasu matamdi adumak jara jara hausinki ahing nong yai pung ani ga ta selakpa matama soiden singnung ani hom da phujelaga ta ki urak warakta sothe masado sanamasu langtik langle hairaga fuk lawn hawali u ani ngoti wega masada nallaga lairaman phat phat haidana langthoki sor sound hol akoi budu de yengi mahak ngasai ta silaki budu ningsi makoi ne lambana ki ba singdol adugi mai kai tam yengbada kari su leiba ode thabal mangal khara de dum phai sa sor sang hontok le hairaga hontok panida